semeton sida raris ring sajeroning bakti panganyar puniki mamargi antar. Sakéwanten titiang pinaka pamomong iriki dahat pisan nglungsur geng rena sinampura majeng ring para semeton sareng sami, napi mawinan sapunika, siki ring sajeroning panyanggra punika pastika sampun titiang kalintang tuna, nénten prasida antuk titiang nyanggra para semeton siki suang, asapunika taler inggihan genah, pastika sampun puniki kantun kosek asapunika. Taler tata semitan titiang sané nénten manut, nawegang titiang nglungsur geng rena sinampura majeng ring para semeton sareng sami, asapunika taler ring sajeroning kenyamanan majeng ring para semeton sareng sami, ring sajeroning pedek tangkil ring rahina kadi mangkin wénten mamargi saking sor punika nawegang titiang lungsur geng rena sinampura. Napi mawinan asapunika, riantukan puniki fasilitas duén jeroné kantun kencit pisan. Nah, dumadak dumadik ngiring sareng-sareng ngrastitiang dumugi ring taun 2024 puniki prasida parkir dué kajimbarang malarapan antuk bantuan Pemkab Badung puniki nggih. Punika panglingsir Mahagotra Provinsi Bali lan Kabupaten se-Bali punika sampun mautsayang, raris prasida sampun kacumpunin bantuan Pemprov Badung punika kadahnyané 60 rangkung miliar. Punika pacang nganggén ngupapira, siki ring sajeroning nabdabang pura puniki pacang kajimbarang malih, kaungkur malih 20 meter, taler puniki ke sisi kanan. Tiosan ring asapunika dumugi sida suéca Ida Betara Kawitan margi puniki wénten pamargi kekalih saking sor puniki, saking Basang Alas munggah ke Gamongan, saking Gamongan munggah ke Pura Lempuyang Madya, saking Ting Tali nuju Gamongan, saking Gamongan nuju ke pura. Punika dumugi prasida ring taun 2024 puniki janten prasida margi punika wénten, raris prasida puniki semeton nénten kapiambeng malih pacang pedek tangkil majeng ring Ida Betara Kawitan. Singgih, majeng ring para semeton sareng sami, pastika sampun napi kadi atur titiang wau ring sajeroning sapangrauh para semeton ring rahina kadi mangkin, inggihan tata titin titiang nénten manut ring sajeroning arsa, taler ring sajeroning sapangrauh para semeton ring rahina kadi mangkin nénten wénten aturan toya kasakan. Nawegang ampurayang ya, majeng ring para semeton sareng sami, sampunang punika anggéna sungsut kayun, malarapan nénten wénten toya, punika ngirangin raris baktin dué majeng ring Betara Kawitan, nawegang sampunang. Ngiring bersemangat iraga puniki ngastiti bakti malarapan antuk pangastitin baktin iraga sareng sami dumugi Ida Betara Kawitan, Ida Betara Empu Geni Jaya, Ida Betara Manik Geni mapaica keselamatan, kerahayuan, kerahajengan majeng ring iraga sareng sami. Dumugi ring rahina kadi mangkin, Ida taler masuéca, dumadak dumadik para semeton sareng sami, selamat rahayu kantos ke jero puri soang-soang. Singgih, kadi punika atur titiang, menawi ta katah titiang matur, pastika sampun akéh makakirang-kirang titiang antuk kawimudan titiang. Malih pisan antuk panyanggra nawegang ampurayang. Puniki bébék jantuk ring Giri Lempuyang, makakirang antuk nawegang ledangan ampurayang. Nggih.